таяққа ой, таяққа бауыр. Бауыр, асықпай, өзің жаса. Ұста, ұста. Таяққа ой, таяққа. Бауыр, проход, жаса. Эй, жарайшы. Бауыр, 10 секунд қал, давай, жаса тағына. Молодец! Ах, блин, надо жить теперь. А у мотобуса смотрит по уже. Сейчас остановится. Он бим с моим нахуй нахуй. Куда я жирен, блядь, а сейчас мы. Келесі ақ лемге шақырлады. 74 килограмм салмақтағы жоғы қанат Алматы облысы. Қазір мен көрсем сәне. Дәрді показывать не буду. Көрт айырды үйретем сәне. Қана, сен давай құтырғаныңды қой. Біраз асықпай. Ойлан күрес. Сен оны күтіп ал. Ұстайсың, лақтырасың. Ол саған сол кезде ұйтылады. Аласыны күтіп аласына қайтадан лақтырасың. Көрдің ғой жаңа. Давай берет. Давай, сәтлік. Давай, делай, асықпа. Асықпа, қанат. Жай, жай. Көзіне қара, көзіне. Қана, жаңып кетпе, жаңып кетпе, абайлы. Заебал, джайгузский. Канат, хуй день. Канат, канат. Нахуй рот себе. Канат. Не волк саваны. Жинался. Асықпай жаса. Давай, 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 давай. Ойлян, ойлян. Басыңды берме. Арқаңды берме, айналып кет. Ер адамның ең бірінші мақсаты – отбасына қамқор болу. Ерінбе ембек етіп, таза ниетпен бес уақыт намаз оқу. Менің 10 балам бар. Олардың жақсы спортшы болып шығуы менің мойнымда. Спорттағы тәрбиенің басы – ол дисциплина. Үлкенге құрмет, кішіге ізет көрсету. Осы үш қасиет бойында болмаса, менің залымның есігі жабық. Бастаңдар! Я бағаға не болған? Мен подпольный бөліске атысқан ол. Бауын бұл. Ақша керек болған шыр. Я, әй жық болған сияқ болын. Түрі пиздес көрдік. Ағайын, бір жолға кетсіңіз. Болды, кет дедің бұл саған мен. Саған жабық бұл жер, кет.
Ағай! Дұрстап, кәне! Стоп, жігіттер! Құрыпта тұраңыз. Болтай, сұрақ қойсам ол ма? Айта бер. Бағағы не болған? Баға енді бізбен тренировка жасамайды. Подпольный бойға қатысқан. Сендер хайуан емессіңдер ғой. Спортшысыңдар. Нағыз кәсіби спортшысыңдар. Ертең Қазақстанның жалауын олимпиадада, чемпионатта желбірететін мына сендер. Соны естеріне шығармауларың керек. Ал егер мақсаттарың ақша болса, бұл залға келмей-ақ қойыңдар. Ұқтыңдар ма? Салам алейкум. Алейкум салам. Қалайсың, Рамин? Жақсы, өзің қалайсың? Жақсы, өт. Че там қалай өтті? Намайын. Нешінші орын алдың? Бір қор өт бізгі. Қой жей. Ярым. Чекіше өтім, Мұрат. Красавчик. Че подарили? Челік, Мұрат. Қой жей, заеба, сол баяғана. Фен, утюг, кіреберіске картинка, сондай бірдеңе берген шар. Е, бұл амазган тон қойып бұш кеттік. ПС так ПС. Сен төресі ма? Жүрі, бұлай. Хатя ПС-тан көтіңді әйрек. Қалай әлім тіл өтсін? Әр әдем мен екісті адына бірменді бас. Салам алейкум оса. Базар жоқ. Е, давай заново реванш сәйтін өші. Че? Болат аға бауырлар қалай? Шүкір бәт ақындап. Өзің қалай, жұмыс қалай, қоңырларың. Ақшан күректеп тау жұмын? Да, нормально, потихоньку. Работаем, брат, работаем. Кстати, қана, сенің залында өткенде бір-екі жақсы жігіттерді көрдім. Октагонға шыққылар келмей ма? Келмейм, брат. Сенші, желание жоқ па? Брат, ол мен темаймыз қой. Блин, мен сен темаңе утюг фен алу ма? Да, потенциалың жақсы ба сенің, қана. Четкий борец с ним. Удар, когда природам поставлены. А это большая редкость, Кана. Вот чай ты вынесло. Тем более для батя, после этого какой-то тайратный. Эх, Кана, я, конечно, уважаю твоего отца. Но это уже старая школа. Эм, мой лозер. Трента, Бринчорн, да. Малашахтан Байросен, да. В нем надо развиваться. Тағдай үшкір ғой, брат. Әртен бұртса, чемпионат Азияда сам. Естейсің сен ол Азияны? Вот, допустим, алдың Азияны. И че дальше? Медалик алдың, грамот алдың. Батян сақ тренировать әті жүресің ба? Ойдан көрсе, брат. Уж болы шақты ойлау керек, жағдай жасау керек. Че, тамақ дайынымыз ба не? Не істеп тұрсың ей? Қалай кенесі? Кел, көмектес маған. Қаз, братан. Ей, братан, аз қалу бөзім перп сасай. Қолынан кеп тұру. Бұл да қансабанан. Ей, Ишак, сен жұмысың бұл? Ей, братан, мен күнде аршы берем ба? Түсір аяғыңды. Қалай күнде аршы берем ба? Ей, жүзді алтық бе? Не жетпейді сендерге. Тамақ қашан дайын болады? Жарты сағатта. Тездетіндер.
Ақшы давай. Олына қара. Құстап күрес. Жаңа қара. Ақырын, ақырын қана. Жарайсың бауыржан. Басыңды берме. Бар, бар енді. Жаса! Не вот сен ашуға сал. Ана ковер дұрғаныңды қой давай. Дұрыстап жұмыс істе. Сенің әлсіз жерің сол. Ашуға саласың. Ал, ал. Айналды жібер енді. Ока. Шапшаң қозғалсы, сен ұстамағансың ба? Жұмыс істе, жұмыс істе, жұмыс істе. Давай, давай, қанат. Абайламайсың ба? Саған не бол? Тек ашуға саласың. Бәрі дұрыс па? Кеттік онда. О, сәке. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Қалай жеттіңіз? Жақсы. Сөйлеңіз қандай жақсы болды? Жүрміз тағы. Жүрміз балыр. Ала эстетик бет. Бір жыл картош тазылып ұдышы осы. Езі істесіне мұйдашы ба? Е? Сөй бұрды. Таңыстырып қойын. Бұл жақсы жаңа алып қолды ғой. Ал жігіттер. Таңыстырып қойындар. Серікбол ағайларың. Тренер сбор ғой. Қалайсыңдар жігіттер? Ассаламу алейкум. Тренировкаларың қалай? Жақсы. Барлығы жетіп жатыр ма? Иә. Сендерде барлық условия болсын деп жүгіріп жүрміз. Құдай қаласа, араларынан олимпиада чемпионы шығады деген сенім бар. Алдымызда чемпионат Азии. Біз Бәкен екеуміз ақылдасып, Қанат пен Бауыржанды жібереміз деген ниетіміз бар. Жігіттер, сендерге қазақ елі үлкен үміт артады. Дұрыстап дайындалыңдар. Жақсы. Жалғастыра беріңдер. Рахмет. Братан! Біз бару Азия чемпионатын ұтсақ. Қанша теңге алады екенбіз? Примерно машина аламыз ба, братан? Сәлемде машина аласың. Братан, қараш, Азия чемпионатын ұтып алдық та, машина сатып алдық та қалада келе жатырмыз. Девочки, я Азия чемпион. Может, садитесь? Или қалай болды орысша? Прокатимся десек, отырады ғой бізге? Отырғызасың. Не жатсың, но? Жинасай төсегіңді. Все, братан. Қаз тамақ шығанай жинап сәйді кеміз. Атаңның басы. Қаны, бірінші Азия чемпионы болу керек. Одан кейін әлем чемпионы. Ол сенің ойлайтын қыздар. Е, братан. Сен білесің ғой, біләй, мен любойын қадап тұстайым нақып. Көттерін айып тұстайым ғой. Сен шымағын, братан. Кайфаймыш. Или сомнений бар ма? Жігітше айтам, братан. Сомнений бар ма? Долбоеб. Долбоеб. Чай, чай, долбоеб. Долбоеб. Мал, ма. Көтін дайран, біз. Ау. Бауыржан, Қанат. Ау. Бер келіңдер. Қазір, қазір. Бол, бол, бар жатырмын. Ау. Отыр.
Мен сендердің чемпионат туралы ойлап жүргендеріңді білем. Бірақ бір проблема болып тұр. Оған бір ғана адам барылады. Сұмысы бір адам ғана барады. Бағын айтты ғой, бауыр екеуің барасыңдар деп. Сен системаның қандай екенін білсең ғой. Сборнайдан орын алу үшін ақша төлеу керек. Ал мен тек қана бір адамға ғана төлей аламын. Қысқасы. Бауыржан барады деп шештім. Ал сен келесі жолы барасың. Қап болай, болмайды ғой давай. Бір нәрсе істесек, жалып істесек давай. Қайдағы жалыбы? Қазір жазатын болсаң, өзіңмен бірге бізді де құртасың. Пап, сен білесің ғой, мен барсам финалға дейін барам. Бәрін қадап тастаймын да, бауыр екеуміз. Болды енді. Бауыржан барады. Ал сен келесі жолы барасың. Қайта-қайта маған қайталай берме. Итак, қаным қайнап отыр. Ой. Сонда батеда баяғдай ақша жоқ. Өтініш. Келесі жолы сен барасың. Өзім ақ барам. Маған ешкім келе жоқ. Өзім ақшаны алдым да барам. Ал қашым, брат, бір ой жылар еді. Тенге керек маған, бір аптыраға айтарып берем, брат. Оған сөзім кепіл, жүрегімдегі иманым ауырды етер жеңіл. Бұл сапарда адаспаймын, шынайы өде беремін. Алло, кузинчик. Абу. Ассалам, брат. Ля, родной ман, срочно тенге керек болды. Ля, брат, бір 10 мың ақша шығар ма? Бақтырмай жүрген белестерді кезіп, сол өтіңді өшірме, бөтеннің салтын көшірме. Өзі барынан ере, айналма бос сөзінде. Өмір бақи сила бөт, әйел деген асылды. Аналарды арналып, көп жақсы жазылды. Өмір атты сапардың, ұзындығы қамшы сабы. Ең бастысы адам болу, жақсылықты тауып бағын. Алло. Баға, қайдасың? Брат, Болат аға біліп қойса, сен де қуып жібер. Батя, өзім түсіндіріп айтам. Басқа вариант жоқ па? Жоқ. Е, брат. Ісік болады е? Сен одан да айтшы, қатыссам қанша ақша керек маған? Енді, қатысқаныңа 50 мың Сан 200 мың төлейді ғой. Зайбис. Брат, сен ойлағандай просто емес аяқта. Мазган тон қайтпаш, бля. Мен полюбому қатысам. Звондай сен оларға. Не болсыншы, ашуланып. Айтамыз. Yeah.
Бага. Сен өткендегі таяқ жеген аз ба? Жоқ. Мен досымды алып кел. Жігіттер, сіз сюда. Мен қол қойып, тезірек маған қайтарыңдар. Бұл не аз, а? Сендерді бүгін өлтіріп жатса, Құдай сақтасын, конечно. Сендерді жерлеу керек. Менттермен, медиктермен, үшінмен келісу керек. Кім жасайды оны? Я, что ли? Короче, қол қойындар, или сігіліндер не еді? Алабай, красавцы! Қолымызды алар көтерек, алабай! Алабай жасасын! Біздер непобедимы! Алабай! Әлі, алабай, местный чемпион. Алабай! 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 Короче, алабайды қуатсаң, 200 мың теңге береді. Че там? Сен отбауынан? Пайды ұтып атқан. Просто салмағы біледі, екі есе дәуі да мені. Бізде сұрағы көріп тұрсың ғой. Алабай бас, жүгіргеміз. Сосын, бүйірде раунд деген тема жоқ. Өлшет мұ, дықал күш жоқ. Айырып аласын, смел айтайын мен саған. Самый главный, қара, мұқиятында, астына түсіп қалма. Астына түсіп қалатын болсаң, тебе хана, брат. Так что давай. Смел алып қоясың, родной. Шақырса келесі байыз. Болды, болды, болды күн. Ей, бергеш. Ей, ей, сен. Кезегін келді, о, шықшаш. Бол, бол, зай бол. Құрпа. Давай, давай. Атың кім? Құрмың қандай? Адай. Құрмет ағалар, құрметті біздің Алабайдың бойға шығатын жаңа сапернегі аты белгілі болды. Адай жігіт, Қанат Адай. Алабай, ортаға кел. Алабай, против. Қанат, әнші. Кешкен кім? Кот. Кот? Коты не сей? Алабай против кот. Ал, қарсы алай. Құлайында тұрған жоқсын ба? Қорқпа. Ала. Все, қойынды. Фас! Арена, да! Отдай! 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 Отдай!
Сәтшілер алмы, достойны бой. Я ешкім ұлатамаған ғой, сен ұлаттың бірақ. Молодесе, үміттақтаным. Красавчик. Отдай, отдай, отдай. Адайдың баласы, сен адай, мен адай. Кот. Кот, кот. Кот. Алабайдың жұртқан кот. Красава, қаз бұлай істейміз. Қаз сен мемен барасын бірге. Саунаға барамыз, ресторан, анау-мынау қыздарымыздар бәрі бар. Массаж, пассаж, міне, тағы саған депі. Депі ақша. Аман, үйге қайты көріп. Не іздесін үйдір, не іздесін. Қаз барамыз. Мен батям сүйт. Бәті? Иә. Кеш шоу барамыз. Точно барамыз ғой, да? Иә. Адай! Адай! Адай, давай! Красава, адай. Білу керек кімге, түгу керек. Беретін жеріңе бер. Чемпионатқа барам мен. Тоқта. Мен саған айттым ғой. Келесі жолы барасың деп. Андағын көзің құрт. Көрмейтін болайын. Сен өзің айттың ғой, ақшаны алып келсең чемпионатқа қатысасың деп. Әне ақша? Қатыстыр мен чемпионатқа. Қайдан алдың, сол жерге апарып таста. Ертеңнен бастап тренировка келмесең де болады. Мен өз еңбегіммен, адал жолыммен таптым ол ақшаны. Қана. Өтініш. Ашуыңды бос. Не, қоймаймын мен. Қойш болды. Сен де айтсам болды ғой чемпионатқа қатыстыр деп. Сен де батяң айтқаннан шықпайсың. Не, братиш, қойым саған. Қойсайшы. Қоймаймын мен, не керек сендерге? Әне ақша, қатыстырыңдар мен чемпионатқа. Саған осы не жетпейді, ә? Нешем, не кемдемейсің? Басыңда ойым жоқ. Қатарыңнан кем емес. Еш нәрсе керек емес маған. Чемпионатқа қатыстыр мен. Ой, твоим айттың баласы. Айтқан сөзің қысылтып тұрған жоқсың. Е, осыдан кейін мен сені чемпионатқа ала жіберемін, ә? Бармайсың сен. Болды. Мен ақ жаман адам болайын. Сен қашаннан бері намаз оқып, жақсы адам болып кеттің? Біздің тәрбиемізге араласып, бұрын көзіңді ұмыттың ба? Или маман қалай қайтыс болғанын ұмыттың ба? Жаба аузыңды! Иттің баласы! Кет бұл үйден! Кет әкеліңнің аузы! Итак, кетем үйден! Стама қолынан! Қана. Есіп жатсың. Көрмей түсін ба, кетейін деп отырмын. Қош болып, не болды саған сонша? Батяның мінезін жақсы білесің ғой, ертеңгіден басылады. Қалмаймын мен мына үйде. Сендерсіз ақ өзім чемпионат қана. Ештеңені түсінбейсің сен. Ей, өкінесің ертең. Е, өкінемін ба, өкінбеймін ба, өзім білемін. Басымды қатырмай қойсын. Кана. Сенгатели сейсен, дейді ол, бірақ кеш батты, арқа жоқ жоқ.
жатты.